Marathon Llundain yn rhywbeth dwi wedi bod eisiau gwneud erioed, a dwi wedi penderfynu casglu arian tuag at Macular Society cof am taid nathon ni golli flwyddyn dwytha. Dwi'n rhedeg Marathon Llundain achos dwi'n nyrs Parkinsons yma yn Sbyty Eryri, a dwi'n gweld yr heriau mae pobl efo Parkinsons yn wynebu bob dydd a yr cymorth maen nhw'n gael gen yr elusen Parkinsons UK. Nathon ni golli taid jyst cyn dolyg, ac oedd taid yn gyn-lyfrgellydd. Balch iawn allan rhyd ar y mochnant, mi fyswn i eisiau fi ddeu hynny. Ac nath golli olwg yn ei flynyddoedd ola, ac oedd hynna'n heriol iawn i taid. Ond oedd y Macular Society sydd yn elusen i'r deillion yn gefnogol iawn, ac felly dwi wedi penderfynu fyswn i'n licio dangos fy ngwerthfawrogiad i'r elusen wrth gasglu arian iddyn nhw. Mae'n hawdd i ni gymryd yn ganiataol weithiau bod ni'n gallu jyst codi yn bora a mynd allan a gwneud beth yn isio. Ond dwi'n meddwl pan dwi'n gweithio bob dydd efo pobl sydd efo cyflwr fatha Parkinsons, mae'n gwneud fi werthfawrogi fwy. Bod gynna fi'r dewis yna bod fi'n gallu jyst mynd a penderfynu bod fi'n mynd i rhedeg marathon, achos dim pob sy'n mor lwcus bod nhw'n gallu cael y dewis yna. Mae gwneud milltiroedd hir ben dy hun yn gallu bod yn unig ac yn ddiflas. Ond mae'r diwrnod mawr yn agosáu wan, a dwi yn edrych ymlaen at y diwrnod. Yn 2019, nath fy mam, pan o'n i'n byw yn Llundain ar y pryd, nath hi rhedeg y ras. A dwi'n cofio meddwl ar y pryd, wel, am beth gwirion i wneud, ond rwan dwi yma yn wneud yr union y peth. O'n i'n edmygu mam ar y pryd, ti'n bod yn wneud o. Ac mae rhywbeth sydd wedi bod ar y list, a dwi eisiau wneud o. Ac fydd o'n golygu lot i fi gwblhau y marathon. Fyddai'n meddwl am y cleifion a'r cefnogaeth maen nhw wedi roed, a cydweithwyr fi, a teulu a ffrindiau, maen nhw gyd bod yn garedig a wedi rhoi pres, a jyst wedi bod yn gefnogol ofnadwy, so fyddai'n meddwl amdanyn nhw. Dwi wedi bod yna fy hun yn cefnogi mam, a dwi'n gwybod bod y diwrnod yn ddiwrnod hollol anhygoel. Mae'r sŵn, fatha côr mawr yn canu, mae pob yn gweiddi ac yn cefnogi, a dwi'n edrych ymlaen a gobeithio fydd taid yn fy nghefnogi.